bani boltok. Jadi bagas perawatan pe lape dong pe perubahan das hubani sadari on nini ase tonggo hita. Boi podas tertangani tene. Secara khusus ai dasar nami hun sektor opat. Secara umum kesehatan ma pakon ni perekonomian sonai ge niombah tene. Ai ma ninuhur nami hun sektor opat. Terima kasih. Ya. Sonari bere hanami kesempatan hubani hasuhuton sektor lima. Terima kasih. Secara umum ma itonggohon. Memang hun sektor lima. Bang, sektor lima, tolong itonggohon inang nami Sintua Salimah Purba. Oh. Jadi kambuh na borit ni. Iya, iya. Iya, sering kambuh. Kambuh. Sektor lima ho, aturang Sintua Salimah Purba. Ase itonggohon. Ai ma. Ai ma. Sonari bere nami kesempatan bani sektor onom. Ya, terima kasih. Bani hita sektor onom, Inang Nursiah Hutajulu, tetap itonggo pemulihan tene, pakon lansia ma, masuk lansia. Baru secara umum ma perekonomianta niombah na sikolah na lagi ujian, baru pendeta Hamonangan na lagi berduka. Orang te simatua ni ai. Ai ma. Ya, na pe apa tu dong? Ate dong na legan, hubani. Na bergabung ijon. Kalau putok kanami. Boi patugah tene. Adong dope na legan na lape. Ya, na emang enggak nih. Na adong be. Ai ma. Sonari idah nami piga-piga lape imut dope ahani. Suarana ase unang terganggu akin na lape mamut, sonari imut ma lobei ase mulai hita kebaktian. Na lape mamut ase imut ma lobei da. Halo. Sintua Tinus. Lape jelas suara? Domma kaka, domma jelas. Jelas, jelas do, jelas do suara muai. Jelas do. Nah, domma. Jadi terima kasih. Nah, sonari masuk hita hu saat teduh, persiapkon hita dirita laho mandihuti partonggoan on, sonari saat teduh ibere nami kesempatan. Amen. Pasirsir hita ma dirinta laho mamuji pakon pasangapkon Tuhan in. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Ai atap ija pe martumpu dua tolu halak marhitei goranku, i tongah-tongah sidea do ahu. Haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, mangkatahon tarima kasih do hanami, halani na dob ipatalar Ham dirimu marhitei hatamu. Ojur Ham ma hanami, ase tongtong ihaporluhon hanami manjalohon pakon mangkorjahon hatamu. Pasada Ham ma hanami na martumpu on, Ase tongtong sada, songon Ham na sada pakon Jesus Kristus Anak-Mu. Suruh Ham ma Tondi-Mu na pansing in, laho manrahut hasadaonnami, ase lambin marsangap janah marmulia goran-Mu, marhiteihon hagoluhannami. Ibagas goran ni Tuhan Jesus Kristus, ipaondos hanami tonggonami on. Amen. Puji hita, tangar do kan? Puji hita Tuhanta marhiteihon dodingta, Haleluya, nomor 89, bait 1, 3, pakon ni bait 4. Domi pasu, dodingkon hita. Patimbul bei ma tunggung ni Jahowa Naibatanta, baen ma tarima kasih in bai Naibata Bapanta, ai ganup hasoman nambuin Ama pakon na mabajan in, ilawan Naibatanta. O Jesus, ai saham do Anak ni Jahowa, na magou ipagoluh Ham maronti hatarana. O Jesus Tuhan, Tuhan ni on, tangihon sombahnami on, Amin. Ham o Tonduy Napansing in, parorot Ham ganupan, sinaluan ni Kristus in, marhitei sitaronon, sai olat ma sibolis in, padaoh hadorsaon in, patenger uhurnami. Pasada hita uhurta, martonggo ma hita. Ham Naibata Bapa na marhabangsa i nagori atas, Bapa na mapansing anjaha marmulia do Ham. Mangkatahon terima kasih pakon puji-pujian do hanami hu lobei-lobei-Mu Ham Tuhan Naibata. Halani iahapkon hanami do panogu-nogu-Mu bani goluhnami. Ipatalar Ham do holong-Mu hubennami marhiteihon Anak-Mu Jesus Kristus, Sipaluah bennami. Anjaha isorapi Ham do hanami haganupan halak na porsaya ibagas Tonduy-Mu na mapansing in. Gabe gokan dear ma hanami Tuhan bani holong-Mu na lang tarbilangi in. Ibagas bodari on Tuhan marmalas ni uhur hanami, marhasadaon hanami kuria-Mu sektor 4, 5 pakon ni 6 ibagas partonggoannami sahali saminggu. Terima kasih ihatahon hanami hu Bamu Tuhan, halani marsada ni uhur pe hanami totap laho mamuji pakon pasangapkon goran-Mu, na laho manangihon hata-Mu, anjaha na laho padaskon tonggo elek-elek nami hu Bam. Tuhan, tarima kasih diatei tupa ihatahon hanami hu Bamu, halani iramoti Ham do haganupan pargoluhon ni kuria-Mu sektor 4, 5, 6 manipat ibagas saminggu on. Bani haganupan parhorjaan, bani kehidupan rumah tangga, mangahap do hanami, ihasomani Ham, ipasu-pasu Ham do hanami. Martarima kasih hanami hu Bamu Tuhan, bani horja pelayanan i tongah-tongah ni kuria-Mu, age i sektor, age i gareja. Martarima kasih hanami hu Bamu, halani ipatupa Ham do ranggi ni horja perayaan ni seksi sekolah minggu na pa-53 tahunhon, anjaha sekaligus ma ai pesta parroh ni Tonduy Napansing. Tarima kasih bani haganupan niombah nami na berperan serta bani acara perayaan on. Tarima kasih hubani orang tua na mambere panorang, mambere holong bani niombah, na laho patumpuhon haganupan bakat na itontuhon hanami. Tarima kasih bani pimpinan majelis jemaat na totap mensupport hanami. Tarima kasih bani haganupan orang tua, age keluarga majelis, na domma marsibere-bere marhiteihon ni pesta sekolah minggu. Sai Ham ma Tuhan tongtong na marhorja ibagas paruhuran nami, ase sada uhur nami na laho membangun anak-anak sekolah minggu na porsaya hu Bamu, bertumbuh ibagas kebenaran na humbamu, anjaha totap sidea berdampak age pe etek ope sidea. Tarima kasih Tuhan, halani irasahon hanami do, sonaha Ham totap manogu-nogu hanami. Bapa, ibagas borngin on, sihol padaskonon nami tonggo elek-elek nami hu Bamu. Tapi parlobei ma Tuhan mangindo elek hanami hu Bamu. Salpuhon Ham ma haganupan dosa palanggaron nami, ipot kesalahan nami Tuhan. Na sangaja hanami, atap pe na lang sangaja hanami bani pargoluhon nami. Gati do hanami lang mangkorjahon horja na madear na romban bani harosuh ni uhur-Mu bani tongah-tongah ni pargoluhon nami, age i rumah tangga, age i pelayanan nami, age i tongah-tongah ni keluarga nami masing-masing. Holong uhur-Mu bennami Tuhan. Marpangulaki ma uhur-Mu bennami, salpuhon Ham ma haganupan dosa palanggaron nami. Ase boi hanami Tuhan, torsa dear i lobei-lobei-Mu. Bapa, padaskonon nami ma tonggo elek-elek nami hu Bamu ibagas bodari on. Bani pargoluhon ni haganupan kuria-Mu. Martonggo hanami hubani haganupan dakdanak ni kuria-Mu, mulai na etek das hubani na magodang. Sai Ham ma Tuhan, na mambere pertumbuhan na terbaik bani haganupan niombah nami. Bani pendidikan ni sidea, bani sekolah ni sidea, bani keputusan-keputusan akan masa depan ni sidea. Ham ma Tuhan na mangkasomani, na manogu-nogu, na mangiring-iring haganupan, ase boi sidea mardalan ibagas hinarosuhkon ni uhur-Mu. Martonggo hanami hubani pemuda nami Tuhan, bani pakorjaan Ham ma Tuhan na mangkasomani sidea, ase ulang kahou bani haganupan pilihan-pilihan na dong i tanoh on. Ase totap toguh haporsayaon ni sidea, bekerja dengan baik, melayani dengan baik, anjaha haganupan manrohkon hadearon malas ni uhur bani sidea age bani orang tua ni sidea. Na maposo nami na pantas Tuhan bani pangarapan nami markeluarga marhajabuan. Sai Ham ma Tuhan tongtong homa na mambere kebijaksanaan uhur hubagas uhur ni sidea, ase boi homa sidea Tuhan menata masa depan ni sidea ibagas na ondos hu Bamu. Haganupan Tuhan niombah ni kuria-Mu sektor 4 on, 5, 6, iserahkon hanami hu tangan-Mu, ase haganupan mardalan sarugoruh bani harosuh ni uhur-Mu. Martonggo ma hanami Tuhan bani haganupan orang tua, keluarga lepas keluarga. Ham ma na marmudu-mudu hanami, na selaku inang age bapa, Ham ma Tuhan na mangajari hanami, ase tambah pambotoh nami, kesabaran nami, bisuk nami, na laho mangajari niombah nami, ase totap sidea mardalan sagoru hubani harosuh ni uhurMu. Martonggo ma hanami Tuhan bani haganupan orang tua nami na lansia Tuhan. Malas do uhur nami Tuhan, anggo orang tua nami das sidea bani na lansia. Tapi Tuhan, ibotoh Ham do homa, galek ma parungkilon ni sidea halani domma matua sidea. Ham ma Tuhan na manogu-nogu, na mangiring-iring sidea, na mambere malas ni uhur bani sidea, marhitehon ni keluarga, niombah, pahompu, hela, parumaen, na dong i tongah-tongah ni keluarga Tuhan. Ham ma na mambere malas ni uhur bani sidea, age pe galek angkula ni sidea Tuhan, tapi patoguh Ham ma haporsayaon ni sidea hu Bamu bani masa tua ni sidea. Martonggo homa hanami Tuhan, bani dakdanak na tading maetek, age inang Naomi, age bapa na duda, Tuhan, Ham ma homa tongtong na mangkasomani, na manramoti goluh ni sidea, na mambere malas ni uhur bani goluh ni sidea ale Tuhan. On ma Tuhan tonggo elek-elek nami bani orang tua nami na lansia age na tading maetek, inang Naomi age na dob janda duda ale Tuhan. Bapa, martonggo homa hanami bani piga-piga kuriaMu na ibagas parnaboriton sonari Tuhan. Martonggo hanami bani inang hinaholongan nami, inang Ermi Tuhan, boru Sijabat Tuhan, na lagi galek do angkulani i rumah sakit ibagas perawatan sonari Tuhan. Holong ateiMu Tuhan, marpangulaki uhurMu, bere Ham hasehaton hubani inang nami on. Ase boi ia Tuhan mulak hu rumah ibagas na jorgit na sehat, paruhuranni pe totap ibagas holong na humbaMu. Ase boi Tuhan ihorjahon use horjani ibagas na dear sebagai guru, sebagai ibu rumah tangga, anjaha hasoman nami sapelayanan i seksi sekolah minggu. Tuhan, martonggo ma hanami bani orang tua nami, inang hinaholongan nami, ai ma inang Salimah boru Purba. Tuhan, galek parungkulaon, gati kambuh naborit ni inang on. Holong homa ateiMu Tuhan, bere Ham homa hasombuhon, bere Ham homa hamalumon bani inang on Tuhan. Ase boi malum jorgit pamatangni age uhurni pe Tuhan. Martonggo julu keluarga nami on sektor onom. On pe Tuhan domma piga-piga hali tonggohon hanami torus. Ham ma homa tongtong na mambere panotap bani inang on, age pe galek angkulani Tuhan, totap semakin itandai Ham bani goluhni Tuhan. Ase totap marondos hu Bamu. Haganupan kuriaMu, na lang boi sebutkon hanami sada persada, halani hurang ni sehat Tuhan, Ham ma na mambere hasehaton panotap na humbaMu ase boi sidea Tuhan marmalas ni uhur age pe ibagas na galek angkula ni sidea. Tuhan, martonggo hanami bani haganupan keluarga lepas keluarga, bani situasi perekonomian, kesehatan. Ham ma Tuhan na gabe hasoman bennami, bani suka duka ni goluh nami, uhur nami totap marondos hu Bamu. Ham ma na gabe hasoman nami, na mandalani goluh nami. Age pe sipata borat Tuhan, na masa on ihadapi hanami, tapi anggo boi pe hanami mandilo goranMu, na dear do haganupan in ibagas holongMu. Tarima kasih ma Bamu ale Tuhan haganupan pagori ni kuriaMu sektor 4, 5, 6, kesehatan, perekonomian, serahkon hanami hu Bamu, Ham ma tongtong na mangajari na manogu-nogu hanami. Haganupan parhorja ni kuriaMu, mulai PMJ, sintua, syamas, age guru-guru sekolah minggu, ketua-ketua seksi, unit-unit pelayanan, te Ham tongtong na mangkasomani, Bapa Pendeta nami Tuhan, Ham tongtong na mangkasomani, inang Bibelvrouw nami pe Tuhan, Ham tongtong na mangkasomani, ramoti Ham sidea, ase torsa haganupan tugas pelayanan ni sidea, i tongah-tongah ni kuria-Mu, ase lambin sada kuria-Mu Tuhan, laho mangkaholongi Ham bani haganupan gulmit ni goluh nami. Martonggo ma hanami Tuhan, bani keluarga ni Bapak Pendeta nami, Pendeta Hamonangan Sinaga, na dob ibotoh Ham Tuhan, parlobei manadingkon hanami inang simatua ni Bapak Pendeta on. Iondoskon hanami haganupan keluarga besar na mangadopi na masa on, sai Ham ma tongtong na mangkasomani, na manramoti haganupan acara bani parujung ni goluh ni inang on, Ham ma Tuhan na mangkasomani, padaoh Ham na borit na sonari on Tuhan, COVID-19 on, bani haganupan tongah-tongah ni keluarga ibagas acara on. Age Bapak Pendeta nami pe haganupan rencana ni sidea, iondoskon hanami hu Bamu, ase ibagas na jorgit, ibagas na sehat homa, halani ibotoh Ham piga-piga ari na salpu na menderita COVID do Bapa nami on, anjaha domma monang ia Tuhan, isaksihon dai hubennami, harap uhur nami, jagai Ham homa Bapak Pendeta nami on ale Tuhan, ase jorgit homa tongtong angkulani, na laho mangidangi i kuria-Mu GKPS Cililitan. Tarima kasih ma Tuhan, on ma haganupan tonggo elek-elek nami, na ipadas hanami hu Bamu, ibagas goran ni Anak-Mu Jesus Kristus, hata-Mu ma na saut bani goluh nami, ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Taruskon hita use, paima tangar hita hata ni Tuhan, mandoding hita Haleluya 381, ayat 1 pakon ni ayat 2. Ringgas pararatko, dodingkon hita. Ringgas pararatkon hata ni Tuhan in, ronsi hasangaponni, ge holong uhurni, ambilan siharganan, hata ni Tuhan in, pasonang paruhuran, hapakon Tonduy in, tongtong do marmulia, barita ni Tuhanta, sai lambin tarambilan, goran ni Tuhan in. Ringgas au mangkatahon hata ni Tuhan in, buei do halongangan humbani na hinan, dihut ma au maruli bai hasonangan in, janah huhaporluhon mangambilankon in, tongtong do marmulia, barita ni Tuhanta, sai lambin tarambilan, goran ni Tuhan in. Biar, martonggo ma hita. Roh ma Ham Jesus, marayak hanami on. Pasu-pasu Ham ma partumpuan nami, age pe i rumah nami bei, tapi sada do uhur nami, sektor 4, 5, 6, GKPS Cililitan, bani na melaksanahon partonggoan rumah tangga, age pe melalui media Zoom, boi marsiidahan hanami, boi marsitangaran hanami. Malas uhurnami Tuhan, kesempatan on ipake hanami ma homa laho marlajar, mangarusi harosuhmu, sonai homa patambah bohal bannami, ase bani goluhnami hu lobeian on, pataridahkon na hinopkopmu do hanami Tuhan. Amen. Ya. Horas ma hubanta ganupan. Iya, jadi domma dong i layar, ase boi riap hita haganupan mambasa teks ni ambilanta untuk ari Minggu, sibasaon bani ari Minggu, age pe au ma na mambuka mikrofon, tene. Iya. Sonon ma isuratkon ijai, rap hita. Bani tahun parmatei ni Raja Usia, huidah do Tuhan hundul i atas hotak na gijang anjaha na marmulia. Anjaha rambu ni pakeanni do manggoki rumah panumbahan. Serapim do jongjong i babouni, na marhabong onom bei. Dua marrungkub bohini, dua marrungkub naheini, anjaha dua mangkabangkonsi. Marsitauran ma sidea nini, na pansing, na pansing, na pansing do Jahowa Sebaot. Gok do sab tanoh on bani hamuliaonni. Jadi dugur ma onjolan ni pasihon, halani sora ni na dilo-dilo ai, anjaha gok timus ma rumah ai. Dob ai ningku ma, bursik ma au, magou ma au, halani jolma parbibir na mabutak do au. Anjaha marianan do au i tongah-tongah ni halak parbibir na mabutak. Ai domma iidah matangku Raja in, Jahowa Sebaot. Sada humbani serapim ai habang ma dompak au, mamboan narnar ibagas tanganni, ai ma na binuatni marhitei gasip humbani anjap-anjap. Ijamah ma marhitei ai bibirhu, anjaha nini, tonggor ma, on do na manjamah bibirmu. Sae ma salahmu, sasap ma dosamu. Dob ai hubogei ma sora ni Tuhan na mangkatahon, ise do sisuruhonku? Ise do utusannami? Jadi ningku ma, ijon do au, suruh Ham ma au. Ai ma dasni. Ya. Oke, dear. Pertama, saya mau menyapa adik-adik sekolah minggu dulu di sini. Saya bersyukur karena ada beberapa orang anak sekolah minggu yang sangat setia mendampingi orang tuanya, mendampingi kita sektor 4, 5, dan 6, dan mereka juga mendapatkan sesuatu melalui partonggoan kita malam ini. Adik-adik semuanya, saya punya cerita sekarang. Dan cerita ini mungkin kalian sudah pernah dengar. Tapi kalau sudah pernah didengar, tidak apa-apa yang kedua kali. Ya, kalau belum pernah, mari kita mendengar dengan baik. Begini ceritanya. Pada suatu hari, di pedalaman hutan, ada seekor burung merak yang angkuh dan sangat sombong. Ia sangat membanggakan dirinya karena memiliki bulu-bulu yang indah. Keseharian merak selalu mencari makan. Ia lebih sering berjalan-jalan dan menjumpai binatang lain. Hanya sekedar untuk menyombongkan keindahan yang dimilikinya. Saat merak sedang berjalan-jalan di tengah hutan, ia bertemu seekor bebek. Dan seperti biasa, merak ini bersaksi, menyombongkan dirinya. Ia mulai merentangkan bulu indahnya di hadapan si bebek. "Halo bebek, lihat saya. Lihat bulu indahku ini. Apakah kamu punya bulu-bulu seperti atau seindah buluku ini?" Kata merak kepada bebek. Bebek tidak suka berdebat. Akhirnya memilih dengan gayanya, dengan diam-diam pergi meninggalkan burung merak yang sombong itu. "Ah," kata burung merak, "kau ini memang bebek payah dan jelek." Melihat bebek pergi meninggalkan dia, sebenarnya dia marah. Tidak berapa lama, hinggaplah seekor burung bangau. Dan seperti biasa, merak mulai merentangkan bulunya yang indah di bawah sinar matahari. "Bangau, coba kamu lihat," kata merak. "Dapatkah kamu mengalahkan keindahanku ini? Lihat, aku bermandikan kemewahan dan pelangi, sedangkan bulumu kusam kelabu seperti debu." Bangau pun mulai merentangkan sayapnya dan lebar-lebar. Kemudian ia terbang ke atas. Di atas, bangau berbicara kepada merak. "Halo merak, lihat aku ini. Apakah kamu bisa terbang seperti aku? Ikutilah aku jika kau bisa terbang," kata si bangau. Akan tetapi, merak hanya bisa berdiam terpaku karena ia tidak bisa terbang. Adik-adik sekolah minggu, apa artinya? Satu yang mau saya sampaikan, sombong itu sangat tidak baik. Tetapi kemungkinan sombong ada. Tetapi walaupun ada kesempatan untuk sombong, sebagai anak-anak Tuhan, kita harus jauhkan rasa sombong itu. Karena setiap kita ada yang baik, ada yang buruk. Ada yang harus dibanggakan dan mungkin ada yang harus dipelajari. Ya, jadi anak-anak yang dikasihi oleh Tuhan yang pada hari ini boleh bergabung, mari kita menjadi anak yang takut akan Tuhan. Malam ini kita akan belajar tentang dua figur. Yang satu sombong, yang satu tidak sombong, yaitu Raja Usia. Pada awalnya, Raja Usia ini adalah raja yang takut akan Tuhan. Dan pada saat kerajaannya, pemerintahannya dengan kepemimpinan Tuhan, dengan takut akan Tuhan, rakyatnya sangat-sangat bahagia, penuh dengan sukacita. Tetapi pada suatu waktu ada tawaran-tawaran yang indah yang mengatakan bahwa tidak perlu hanya kepada Tuhan beribadah. Tidak perlu hanya Tuhan yang dipuji seperti yang kamu lakukan itu. Ada dong baiknya kalau kamu sebagai raja harus juga disembah, harus dipuji, harus dimuliakan. Usia pada saat itu sangat tergiur. Dia merasakan, ya betul, saya sebagai pemimpin, kenapa juga tidak dinikmati kesempatan ini untuk boleh dipuja, dipuji oleh rakyat saya ini. Kemudian diaturkannyalah satu perintah supaya semua rakyatnya tunduk kepada raja, menyembah kepada Usia, walaupun mereka selalu pergi ke rumah ibadah, selalu merayakan ibadah, selalu juga memberikan atau membawa persembahan, dan selalu mengatakan bahwa orang-orang yang dari rumah ibadah peduli kepada orang lain, mengasihi orang lain. Tetapi kenyataannya, bangsa pada saat itu merayakan ibadah bukan lagi untuk Tuhan, tapi untuk dirinya sendiri. Mereka memberikan persembahan bukan lagi persembahan karena sudah diberkati oleh Tuhan, tapi supaya dilihat oleh orang lain bahwa saya membawa persembahan, saya hadir di gereja. Yang kedua, ada seorang Yesaya. Yang pada mulanya Yesaya mengaku, "Saya sebenarnya tahu, mengerti yang baik dan benar," kata Yesaya. "Tapi siapalah saya ini? Saya tidak mampu berbuat apa-apa. Saya tidak layak, saya tidak sanggup. Biarlah apa pun yang terjadi, biar saja." Ya, artinya Yesaya merasakan bahwa apa yang dilihatnya tidak baik itu bukan posisinya untuk menegur, lalu dia mengikutinya. Kemudian, setelah Tuhan memperlihatkan dirinya kepada Yesaya, Yesaya mendapatkan perubahan yang sangat luar biasa. Perubahannya adalah yang tidak berani menjadi pemberani menyatakan kebenaran Tuhan. Yang sebelumnya dia hanya merasakan aku ikut-ikut saja, menjadi menyatakan bahwa posisinya sebagai yang terpenting untuk menyatakan kebesaran Tuhan dalam kehidupannya. Iya. Jadi saudara-saudara, hita haganupan na hinaholongan ni Tuhan, domu hubani teksta on, lang adong hape guna ni sombong. Usia domu hubani kemakmuranni, kejayaanni, sombong gabe lupa ia hubani Tuhan. Menganggap dirinya lebih hebat daripada orang lain, bahkan menganggap dirinya lebih hebat daripada Tuhan. Dan pada saat itu, ya, hita ganupan, lang iharosuhkon Naibata tindakan ni Raja Usia. Halani ai bani zaman Perjanjian Lama, kalau ada penyakit kusta, atap gadam anggo sonari ai gati tangar hita, ai ma penyakit kutuk, ai ma menurut halak Israel panorang ai. Jadi ise na hona ai memang harus dikucilkan, ipadaoh ma humbani loloan. Bahkan lang boi alogo ni ai pe biasani, lang boi be ia terimbas hubani masyarakat biasa. Halani aha nini sidea, na dob hona kutuk do ai, lang be talup ai sapardalanan pakon hita, halani ai maningon iasingkon ma sidea, ibaen ma ianan ni na khusus. Anjaha Raja Usia memang bani sejarahni matei halani hona gadam. Iya. Hita ganupan, isobut do bani teksta on pasal keadaan ni Raja Usia. Pakon bani panorang parmateini, bani tahun parmateini. Bukan berarti ketika jenazahnya masih ada di rumah, bukan itu artinya. Bani tahun parmateini. Artini ai, bani suasana yang sangat morat-marit, bani suasana yang tidak menentu, Bani suasana yang jauh dari Tuhan, bani suasana ibadah yang tidak membuat Tuhan sebagai tumpuan dari ibadah, memperlihatkan dirinya, diri Tuhan sendiri kepada Yesaya. Ijon isobut do paboa Tuhan Naibata, sitompa langit pakon tanoh on, hundul bani paratasni. Ada dalam posisi yang terhormat. Ada dalam posisi yang luar biasa, yang sangat megah, yang diharapkan, yang bani posisi gok ibagas kekuasaan. Ya, nihurhu on gabe sada perenungan do hubanta. Naha do hita sonari mangidah kekuasaan, posisi, hajongjongan ni Naibata bani keberadaanta panorang on. Bani horjanta, parkuriaonta, i rumah tanggata, bani parniombahonta, bani pergaulanta siganup ari. Yesaya mangidah paboa Naibata, ai ma Naibata simada kuasa, pargogoh na so tarimbang. Anggo ijin isobut pasal jubahni, manrungkub haganup tanoh on. Artini ai, lang adong kuasa na legan, lang adong kekuatan na legan, na boi gabe ianan pangalopan gogoh bani bangsa, bani panorang ai. Das do ai age hubani panorang sonari. Halani ai mari kita bertanya dalam diri kita, apakah kita masih melihat, mengimani bahwa kuasa Tuhan itu sampai sekarang melingkupi haganupan angkulanta on, haganupan partonggoanta on, haganupan ibadahta, haganupan horjanta, ase marhitehon ni ai kita tidak mencari kekuatan yang lain na gabe pendamping bahkan saingan bani kekuatan ni Tuhan. Halani ra boi ianggap hita songon na madokah tu, hurang podas namin domu hubani aku. Hape anggo sasintongni paima ipikirhon hita, domma ipasirsir Naibata. Paima ipungkah hita laho marhorja, domma ilobei Naibata hita bani horjanta ai. Paima adong reaksi humbanta, domma ibere gogoh hubanta. Halani ai hubani si Jesaya ipataridahkon dirini paboa Tuhan itu ada pada posisi yang lebih tinggi. Halani ai, age bani suasana na kacau balau bani panorang ai, peribadahan na lang be hormat, lang be hubani Tuhan tujuan ni goluh ni sidea. Tapi Yesaya masih melihat Tuhan itu maha kuasa. Tuhan itu memiliki tempat yang sangat luar biasa. Dan ijai do ia mamberehon, mambagihon kuasani bani haganupan jolma. Ya, halani ai bani haganupan aktivitasta, Bapa Inang, pori sonaha pe na masa on, sonaha pergumulanta, bani parniombahonta, bani parkuria, sipata boi do hanami namin, marosuh do hanami, adong halanganni, lang boi pakon na legan, tapi dingat hita ma, ada Tuhan Allah yang berkuasa atas kita. Halani ai ulang adong age sada pe na mambuat, na mambahen kekuatan na legan laho mambahen saingan mangkatahon lebih kuat ini daripada Tuhan. Ya. Jadi kesombongan na adong bani si Usia, bani panorang ai, lang boi ai mambahensi lalap tarmurmur goranni atap ija pe. Tapi parlajaran do ai hubani si Yesaya, ase Yesaya na dob pinilih ni Naibata homa boi mangkorjahon horjani. Iya, ai ma na parlobei. Na paduahon domu hubani teks ni ambilanta on, sonaha do Yesaya mangidah na ipatandahon Naibata dirini hubani Yesaya. Iya, boi do sonai terjadi da. Huidah do ai tapi lang hunonoi nini, kan boi do. Hutangar do ai tapi lang hubege. Tapi Yesaya lang sonai. Nini, ipardiatei do haganupan gerak ibahan dirikni. Paboa Dia yang Maha Kuasa, yang luar biasa itu, tongon-tongon menurut Yesaya mampu mambere gogoh hubani, bahkan mengubah pikiranni. Ya, marhitehon ni tindakan ni Tuhan, marhite kehadiran ni malaikat na dong ijai ai, nini mengubah pikiranni, mananda dirini, ise ia i lobei ni Naibata, pakon ise ia i lobei ni jolma. Nini si Jesaya. Domu hubani teksta on, bursik ma au. Pardosa do au. Parbibir na mabutak do au. Anggo ibaen hita sonari perbandinganni, au ni Jesaya adong tolu. Bursik ma au, pardosa do au, parbibir na mabutak do au. Dob konsi ai itanda ma hasomanni, au marianan i tongah-tongah ni parbibir na mabutak. Artini ai sonon. Domu hubani kerendahan hati humbani Jesaya on, ai do na mambahensi mananda Naibata dengan baik dan benar, marhitehon ni ai marlajar ia humbani dirini, hatap marhite panandaion bani dirini, mengenal orang lain, tapi lang ongga ia masalahkon halak na legan domu hubani keberadaanni. Tapi panandaionni hubani Tuhan ai ma panandaion na benar, na sintong, na mampu mangubah dirini, bahkan mampu mangubah sekelilingni, sekitarni. Sedo ase lang mananda Tuhan, tapi ase memiliki iman yang tangguh, iman yang hebat, laho marhaporsayaon hubani Tuhan. Hita ganupan. Dob konsi ipatandahon Naibata dirini hubani si Jesaya pasal kuasa, kesederhanaan, sonai pakon kepedulian ni Naibata bani Yesaya, nini Yesaya ma mambalosi sungkun-sungkun. Ise do suruhon nami? Ise do pilihan nami? Iya, pengakuan ni Jesaya ai ma pengakuan ni na porsaya bani hagogohon ni Tuhan. Ijon do au Tuhan, suruh Ham ma au. Ijon do au Tuhan, suruh Ham ma au. Balos on laho mangajari hita pasal mengenal Tuhan dengan baik. Ise do suruhanku, nini Tuhan. Ya. Halani domu hubani ungkapan balos ni Yesaya, Yesaya percaya bahwa Tuhan menyuruhnya dan tidak akan membiarkan dia sendiri. Tapi Yesaya percaya bahwa dalam segala kehidupannya dia akan disertai, diajari, diberkati, dibimbing, sehingga apa pun pekerjaan itu Yesaya mau dengan tulus, dengan rela hati mengerjakan dengan baik dan benar. Jadi, on do panandaion ni si Jesaya bani Tuhan, Tuhan tidak pernah meninggalkan bangsanya. Age pe domma mardosa bangsa ai, age pe domma talup sidea hona uhum, tapi iahapkon si Jesaya do domu hubani pangidahanni ai paboa kuasa Tuhan selalu memihak orang-orang pilihannya, memihak halak na ra paubah uhurni, memihak halak na marsirsirhon dirini laho mandalankon harosuh ni Naibata. Ase marhitehon ni ai ungkapan ijon do au Tuhan, suruh Ham ma au, itu berarti penyerahan seutuhni hubani Tuhan. Menyerahkan dirini secara total bani haondosan ni goluhni ai ma Tuhan. Jadi marondos hubani Tuhan dengan pekerjaan yang baik yang diberikan Tuhan kepadanya. Jadi gati on do na ma boi homa gabe perenungan age hubanta panorang on. Naha do hita mangidah horjanta on, horja na humbani Tuhan, sebagai rumah tangga, sebagai inang, sebagai bapa, sebagai niombah, sebagai warga jemaat, sebagai warga negara. Na humbani Tuhan do on. Na pinilih ni Tuhan do hita. Artini ai anggo pengakuan ni Yesaya dengan hati yang tulus mangkatahon, "Ijon do au Tuhan, suruh Ham ma au," itu berarti punya keyakinan 100% bahwa Tuhan tidak akan meninggalkan Yesaya. Tuhan pasti peduli dan Tuhan ada dalam setiap waktu. Ya. Jadi marhitehon ni ambilanta borngin on, tongkin nari pake hita tongkin laho mardiskusi, patambah pambotohta, Yesaya ai ma na pinilih ni Tuhan, na setia mangondoskon dirini hubani Tuhan. Anjaha anggo ibotoh hita holi, age pe lang pala das hujai sasintongni teks ni ambilanta on, Yesaya adalah orang yang berani mengatakan kebenaran akan firman Tuhan, menyatakan kebenaran akan kuasa Tuhan, marhitehon ni ai, age pe ibotoh adong do tantangan, tapi bukan tantangan akhir dari segala pekerjaannya. Tapi pekerjaan Yesaya biarlah dilakukan dengan hati yang tulus, biarlah dilakukan juga dengan kasih yang dari Tuhan. Age pe sasintongni bani panorang ni Yesaya ma, maningon tarbuang do halak Israel. Halani kedenggilan ni sidea, halani gijang ni uhur ni sidea, lalap do sidea hot bani keegoisanni na mementingkon diri sendiri. Tapi Yesaya tampil sebagai yang dipilih Tuhan, sebagai yang disuruh Tuhan, selalu mengatakan kebenaran akan firman Tuhan. Ya. Jadi hubanta haganupan na hinaholongan ni Tuhan, bani haganupan ari-ari ni goluhta on, mari kita melihat, mengimaninya, paboa kuasa ni Tuhan das hubani panorang on, manrungkub dunia on, menguasai pikiranta, menguasai uhurta, iananta pe ibagas pasu-pasuni, ibagas kehadiranni do on. Halani ai ulang takut, ulang mabiar, tapi mari datang kepada Tuhan melalui aktivitas kita setiap hari dan mengingat bahwa kuasa Tuhan itu tidak bisa diduakan oleh apa yang ada di dunia ini. Iya, haganupan ninuhurhu, marhitehon ni pengakuan ni Yesaya, gabe pengakuanta do homa ni ai, pengakuan na pinilih ni Naibata do hita, marhite Jesus Kristus, na dob mamberehon dirini, hita on gabe anak na hinaholonganni, halani ai maningon ijaga hita homa, paboa dirinta on, ai ma rumah ibadah yang sempurna. Angkulanta on do rumah ni Naibata. Halani ai anggo doding ni Serapim nongkan na pansing, na pansing, na pansing do Jahowa Zebaot. Tontu maningon ijaga hita hapansingon ai, marhite hasirsironta bani ganupan ari-ari ni goluh on mandalankon harosuh ni Naibata. Harosuh ni Naibata ai ma totap ibagas hatani, ibagas komunikasi yang baik dengan doa, ibagas ketulusan hati, kerendahan hati, ibagas kesabaran bani na mandalani ari-ari ni goluhta. Jadi, atap aha pe na masa banta nuan on, atap barita aha pe na itangar hita sonari on, atap sonaha na ialami hita, Bapa Inang, Tuhanta markuasa mambere gogoh hubanta laho patalupkon hita. Halani ai, jaga hita ma hapansingon ni Tuhan, ai ma angkulanta on, ai ma kurianta, ai ma iananta on, di sini ada Tuhan berkarya, laho pataridahkon kuasani, anjaha hatahon hita ma, ijon do au Tuhan, suruh Ham ma au. Iya. Ai ma ninuhurhu hatorangan, mungkin domma maganjang tu, tapi ibere ope panorang halani baen hita do model ibadahta borngin on, ai ma model diskusi, PA. Iondoskon hanami hubani moderator. Dear, jadi domma itangar hita ambilan na ipadas ni biponta mengenai Jesaya, sonari baen hita diskusi tene. Bere hanami kesempatan hubani hita na laho marsungkun atau na bersaksi atau na menambahi dan sebagainya bani bahan ni ambilanta bagas borngin on. Bere hanami kesempatan. Baen, baen. Jadi ida hita tene kejujuran ni seorang Jesaya tene bani ambilanta bagas borngin on. Ya. Jadi dong ma hita manambahi, baen hita ba ate na kesaksian pe, ate na manungkun dan sebagainya. Nah, nu bai parinangon, parinangon ma ra na podas manungkun. Baen. Inang Wewe. Baen, baen. Sintua Mandria. Terima kasih. Bani hata ni Tuhan na dob ijalo hita. Au manungkun nang untuk ayat 2 ai ge nang, aha dong, naha do artini ai banta. On kan serafim itu kan songon apa, pemuji lah ya, mereka bersaut-sautan. Tapi ijon dong onom habong nini, dua manrungkub bohi, dua manrungkub nahei, dua nari mambaen ia habang. On halani berkaitan hubani pelayanan nami sebagai tim kantoria gitu ya, yang dalam konteks membantu jemaat untuk bernyanyi. Kira-kira aha do artini on nang, na irungkub bohini dua, irungkub naheni, atap dong do makna ni on tersendiri na boi bennami sebagai tim pandodingon. Ai do sasungkun-sungkunhu, terima kasih nang. Adong dope na legan? Boi ma lang jawab kalau beta ne, menyusul na legan. Ya, terima kasih ma. Serafim, ai malaikat kan ai do. Dong do mambahen tafsiran marhabong na onom on, ai ma bani ipaingat hita hubani penciptaan. Iciptahon bani na onom ari. Jadi ibagas kuasa ni Tuhan. Anggo ijon kan malaikat ai do honi Roh Kudus sasintongni. Ibagas kuasa ni Tuhan do haganupan na tinompa ai. Haganupan na tinompa ai. Age pe lang homa isobut berarti sapartolu, halani dua hujon, dua hujon nini kan lang ai artini. Tapi dong homa mangkatahon sonon. Anggo irungkub uluni, halani humbani wajah on, hanjon do sasintongni buei tumang mambaen dosa. Dong do ninta, hutangar do ai nini, tapi masuk dari telinga kanan, keluar dari telinga kiri. Itu. Huidah do ai nini, tapi lang hutonggor. Husahapkon do, tapi lang hudingat ai da nini. Anggo ihatahon paboa Naibata parkuasa ai manrungkub wajah ni sidea, laho patugahkon paboa na lang madear ai lang porlu ipataridahkon. Itu. Adong mambaen tafsiran na sonai ai. Pakon anggo husobut do hubani na marmasker on hita sonari, dong do mangkatahon sonon, maskerlah mulut kita dengan firman Tuhan. Ai do ai sasintongni. Jadi anggo laho hita marmasker ma sonari nini kan, ya, tongon do ai. Kalau kita mau merenungkan dari kitab Perjanjian Lama, humbani mungkahni, bani Yesaya on domma isobut ai, ulang ipataridahkon, pokokni itutup ma wajahta on humbani na so madear. Gitu. Itutup ma wajah on humbani na so madear, panangar itutup ma ai humbani na so madear, pangidah on pe itutup ma humbani na so madear, parsahap on pe itutup ma humbani na so madear. Ihatahon dua habongni ai manrungkub nahei. Boi do hatahononta domu hubani simbolisasi do ai, nahei on ma na gati mardalani. Anggo roh pamangatta on marsahapkon yang tidak baik, anggo lang ihorom nahei on, boi do ai das age huja. Boi do laho marsahapkon na sintong gampang. Ai do homa isobut Tuhan Yesus bani zaman Perjanjian Baru, ulang patugah-tugah da nini. Halani hasomalan, dob konsi itangar, isahapkon ma ijon, mardalani ma homa laho marsahap-sahapkon ai. Iya, halani ai nini, irungkub do sagala langkah ni halak na lang mangkorjahon harosuh ni Tuhan. Ai ma na niidah ni Yesaya, domu hubani pakean ai. Pakon dua nari habongni ai nini, ai ma laho manghabongkon sidea, laho pataridahkon yang sebenarnya. Gitu. Jadi domu hubani nongkan ai simbol do hasai 222, tapi laho mangkatahon gok ibagas kuasa ni Naibata do haganupan na dong i tanoh on, termasuk wajahni nongkan, termasuk naheini, termasuk angkulani, tapi haganupan ai laho patandahon paboa Tuhanta markuasa, halani ai sagala na so madear, na lang talup domu hubani firman Tuhan, irungkub ma ai, ijaga ma ai, istop ma ai, pakon ipataridahkon ma hasintongan ni Tuhan bani parhabong ni sidea, anggo bani pandodingon ai, bani cara ni sidea mandoding, bani pargoluhon ni sidea, sonai homa age bani aktivitas siganup ari. Jadi anggo laho hita domu hubani teksta on, ya mungkin domu hubani pandodingon nongkan, pandodingon na benar, ai ma sonaha do na laho mamuji Tuhan na benar. Jadi lang pala ge, ai ma da grup ni ise sonari do nini kan. Oh, grup rebana, lang huboto aha do grup nasiam ibaen i Cililitan. Oh, ai do, iyo anggo ai tongon hebat ma ida nini. Anggo ai do asa ijai da asa upahta. Ya, das ijai ma hamuliaonta. Tapi anggo nini kuria in, pandodingonta sadari on marhitehon ni song leader, na tongon-tongon domu hubani, ya, kebenaran ni buku doding on idodingkon, au pe memang lang huboto nongkan doding ai, tapi anggo ari Minggu on ai use idodingkon, marosuh ma au, halani jenges tumang do ai nini. Ai ma na dob irungkub panonggorni humbani na so madear, naheini humbani na so madear, tapi pataridahkon ma domu hubani kuasa pakon hagogohon ni Naibata. Tene, tontu lang pitah pandodingon ai, age bani goluhta siganup ari, sonai do sasintongni. Mari kita tutup segala yang tidak baik dengan firman Tuhan, ase marhitehon ni ai, kalau itu memang tidak baik, kita tinggalkan itu, tapi kalau itu baik, mari menjadi Yesaya yang sudah menyatakan dengan kasih yang dari Tuhan, ijon do au Tuhan, suruh Ham au. Iya, ai ma, terima kasih. Inang Bipo. Ya. Oke. Terima kasih. Hubani na legan na dong dope. Baen hita. Dia dope ma hamata isi ni khotbah bagas borngin on. Haonaon ni khotbah ai hubagas dirita sendiri. Kan ai do na porlu. Ingkon ditarik hita do hu dirita kan isi ni khotbah ai. Nah, sadia do menurut hita hasoman-hasoman? Ya, hanami sada. Ketua. Ya, rekam. Ya, terima kasih bani parjumpahanta tene, bani partonggoanta, bani borngin on, sektor 4, 5, 6. Malas tumang uhur, memang ma ganjang nongkan ai ipatugah inang penginjil domma talar. Tapi adong idah hanami memang bahat do humbani perikopta on na ualu ayat on, bahat do boi hita perenungan kajon. Bahat tumang bani pargoluhanta sehari-hari tene. Na parlobei memang Tuhan patuduhkon dirini tidak menentukan tempat, waktu, dan zaman. Lang terbatas ia tutu patuduhkon dirini hubani kepada siapapun, terlebih hubani jolma. Nah, kondisi apa pun itu, lang adong batasni. Jadi sadihari, inganan na ija, lang terbatas. Jadi songon panorang on ma homa ialami hita, anggo sadokah on kan, ya, hapok hita ingkon i gereja ma martumpu hita marminggu, ijai ma gak ni Tuhan kan ai do. Tapi anggo idah hita bani panorang on, zaman ni si Raja Usia ai, pas marujung ngolu do ia, lang adong anggapan ni Yesaya dia akan ketemu Tuhan di situ. Tapi ibani panorang sonai pe ipake Tuhan do pataridahkon dirini. Jadi hita pe memang untuk pajumpa pakon Tuhan tidak terbatas oleh kondisi dan waktu. Asal kita memang mau ra hita manorihi Tuhan ai tene. Ai do hanami na parlobei. Na paduahon, kondisi ni pargoluhan, kadang-kadang lang isadari hita, boi do ai mambaen hita mananda Tuhan. Tanpa kita sadari kadang-kadang, boi do kondisi ni pargoluhanta, apakah itu pargoluhan dalam kondisi maruntol da, dalam kondisi kesusahan, boi do i dalam kesusahan tai semakin itanda hita Tuhan, mungkin sebelum-sebelumnya lang jelas tanda hita Tuhan. Tapi alani roh ma na masa ai, mungkin lang sanggup hita atau terlalu sedih atau terlalu maruntol dalam goluh, boi tanda hita Tuhan. Boi do homa marhite malas ni uhur. Mungkin kita menerima berkat dari Tuhan di luar daripada anggapan kita. Yo, hebat do Tuhan ai tene. Boi do marhite kondisi, Tuhan itu menunjukkan, anggo idah hita ibani perikopta ni. Bisa dalam kondisi apapun Tuhan itu menunjukkan hadirionni ibagas pargoluhanta. Jadi lang maningon dalam kondisi enak-enak, kondisi nyaman kehidupan, bukan, belum tentu. Tapi kondisi na sonaha pargoluhanta, kalau kita memang, karena Tuhan itu yang peduli banta, boi do ipake Tuhan hita. Dalam kondisi sedih, dalam kondisi maruntol, dalam kondisi bahagia, dalam kondisi banyak berkat, bisa dipakai Tuhan. Ase boi tanda hita bana. Ai ma na paduahon, na patoluhon idah hanami, boi do homa lang tarus angge. Kita kan kadang tidak mengetahui cara Tuhan untuk mangurupi hita. Jadi, boi do na lang terduga, kalau kita butuh bantuan, entah apa bantuan ini dalam goluhanta, boi do na lang disangka-sangka, boi iurupi orang lain yang kita tidak duga. Jadi, idah hita songon ibaen Tuhan do serapim, boi do ibaen Tuhan serapim itu membuat kesalahan ni si Jesaya, te marhite narnar, kan kita tidak masuk akal sebenarnya itu. Ipatuduhkon si Jesaya do bana, bana mardosa bana, karena mulutnya itu banyak keluar kata-kata yang tidak bagus menurut pengakuan ni bana ma ai. Tapi Tuhan, boi do ibaen Tuhan melalui ai carani untuk manasap dosani. Jadi, anggo ijon deh kita memang sungguh kaya perikopta on untuk perenungan-perenungannya. On kondisi ni pargoluhanta, boi do hita memang dalam kondisi pargoluhanta, kita kadang-kadang lang tararusan memang Tuhan on ni. Asal ma betul-betul hita mangindo pangurupion dalam kondisi susah. Bisa aja nanti yang tidak kita duga, boi do harap kita dah, pamilingku teh wali mangurupi au. Bisa aja keluarga kita itu tidak membantu kita. Bisa orang lain tidak kenal, lang na taboto ge, boi mangurupi hita. Jadi memang ibani kondisi-kondisi on ni makin hita makin mengenal Tuhan itu, cara ni Tuhan marbage-bage do hubanta ganupan tene. Jadi, na paopatkon idah hanami pengakuan. Jadi, pengakuan pe tongon dai manang perlu do ibani Tuhan pe, pengakuan secara pribadi, lang pengakuan maningon riak da, tapi secara pribadi pun kita harus mengakui bahwa kita itu memang tidak layak lah. Anggo ibani anggo hita do ganupan, age ise pe hita on, anggo pala diremrem hita, lang adong na layak hita on i lobei ni Tuhan. Tapi karena kita kalau tahu mengakui itu, iakui hita hoti lang layak, pasti dilayakkan Tuhan. Jadi au ma gati huahapkon ai. Istilahnya saya merasa tidak mampu ngapa-ngapain, tapi kalau saya mau menyerahkan diri, dimampukan Tuhan. Dalam kondisi apapun itu. Jadi memang pengakuan, pengakuan atas dosa, pengakuan atas kekurangan, pengakuan atas kelemahan kita terhadap Tuhan, pengakuan lang pala songon na hormat hubani Tuhan, itu perlu itu. Jadi bani pengakuanta ai, jadi kita si Jesaya, Jesaya sebetulnya kan dia kan hamba Tuhan anggo hita, tapi dia pun berani mengaku di hadapan Tuhan, di hadapan orang banyak bahwa dia orang bersalah. Huakui do anggo bahat do marhite pamanganku, parsahapku lang madear ni. Nah, jadi di situ yang perlu ase makin tanda Tuhan ai bani pargoluhanta. Jadi ai kan bahat do kadang-kadang idah kita atau kita sendiri pun, bahasa langsung adong mujizat hita ni. Tapi karena alani memang kalau kita menyerahkan diri sepenuhnya, sebenarnya mujizat itu tiap hari kita lihat dalam kehidupan kita. Bahat do kadang-kadang na lang i luar duga kita, itu bisa nyata di hadapan kita. Tapi memang nai ma pengakuan ai ma na idah kita i lobei-lobei ni Tuhan tene. Ai ma songon na sihol amban nai manambahi hutik, anggo dob kali ipajelas inang Bipo tene. Terima kasih. Terima kasih. Boi ma langsung ijawab Bipo tene. Ya. Anggo ai kan perenungan do ai, jadi lang pala ni uhurhu itanggapi, jenges do ai. Terima kasih. Oke, terima kasih. Ya. Jadi adong dope na legan? Nah, marate ne, bos borngin on. Tutup hama, Bib. Oke, dear anggo sonai. Jadi, hita ganupan, Marmalas ni uhur ma hita. Halani ipatandahon Tuhan do dirini hubanta. Anjaha ibagas haporsayaonta, hagogohon ni Tuhan rap pakon hita. Halani ai dalankon hita ma horjanta ibagas ucapan syukur. Hati yang penuh pengharapan bahwa Dia ada bersama dengan kita. Ya, martonggo ma hita. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, na dob mangajari mangkasomani hanami. Dear ni in holongMu hubannami. Halani ai hanami pe bani haganupan goluhnami on, pataridahkononnami ma buah ni haporsayaonnami bani tindakannami siganup ari. Ase ipardiatei hanami homa na hadir do Ham Tuhan, bani ganup ianan, bani ganup panorang, laho mangajari hanami, mangkasomani hanami, ase ulang ibagas biar hanami on. Rap pakon Ham ma hanami Tuhan, pasu-pasu Ham ma hanami. Ibagas goran ni AnakMu Tuhan Yesus Kristus, jalo Ham hanami, rap pakon tonggo pangindoannami. Amen. Ya, teruskon hita use sambil mangumpulhon persembahanta, mandoding hita bani Haleluya 388, ayat 1, 2, pakon ni ayat 3. Ham o Naibatangku, dodingkon hita. Ham o Naibatangku na manompa au, ai na loja dagingkon, ibahen goluhkon, saduri seng dong i tanoh on haporusanku, pitah Ham do haposankin, togu Ham au na loja on, pitah Ham do haposankin, togu Ham au na loja on. Ham o Tuhan Jesus na manobus au, ai na pusok uhur on, ibahen dosakon, sai holso hana. Seng dong i tanoh on haporusanku, pitah Ham do haposankin, togu Ham au na roru on, pitah Ham do haposankin, togu Ham au marroru on. Ham Tonduy Napansing, sai ajari au, sai pagolpa Ham au on, bani goluh on, ulang magou au. Seng dong i tanoh on haporusanku, pitah Togu Ham na maruhur-uhur, pitah Ham do haposankin. Togu Ham na maruhur-uhur. Martonggo ma hita, ondoskon hita ma galanganta hubani Tuhan Naibata. Domma ipatumpu hita galangan puji-pujian pakon tarima kasihta hubani Tuhan. Humbani bulat ni uhurta. Dear ma ondoskon hita on hubani marhite na riap hita marunduk ni uhur laho martonggo. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami na i nagori atas, tarima kasih ampa puji-pujian ma isombahkon hanami hubamu. Domma ijalo hanami hatamu na pinadas ni juak-juakmu. Pargogohi Ham ma hanami mandalankon in bani goluh nami siganup ari. Bani panorang on iondoskon hanami ma diri nami pakon pasu-pasumu na dob bineremu in bannami, na gabe galangan hatarimakasihon nami hubamu. Sai jalo anjaha pasu-pasu Ham ma galangan nami on, laho pabolagkon harajaonmu, pakon pararatkon hatamu i dunia on, na gabe hasangaponmu, ibagas goran ni Anakmu, Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Riap ma hita martonggo, marhite tonggo na niajarhon ni Tuhan Yesus hubanta. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan. Paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amin. Jalo hita ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani hita on haganupan. Riap hita mandodingkon amin. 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 Horas ma hubanta. Shalom. Ya, shalom. Terima kasih hubanta ganup. Ya. Domma sai partonggoanta sonari, serahkon nami ma hubani ketua sektor 4 di Moram. Terima kasih. Ya, terima kasih hubani nasiam na martugas bani borngin on tene bani partonggoanta, siparambilan, siparagenda, siboan doding, sonai age doa syafaat. Na mangihut masuk ma hita hubani tugah-tugah, paima das hubani sektor 5 pakon ni sektor 6, parlobei humbani sektor 4 ninhon nami tene. Pasal partonggoanta ari Minggu na laho roh, na maragenda ai ma hun sektor 4, siboan doding sektor 5, siboan doa syafaat sektor 6. Ya. Dob konsi ai tugah-tugah na mangihut, mungkin on ma sebagai tugah-tugah ralat bani tingting na ari Minggu ai, halani na ari Minggu itingtingkon na kebaktian i gareja ari Minggu on ai ma sektor 4, 5, 6, bani sermon na ari Rabu, hasil koordinasi nami pakon ni ketua sektor 6. Bahasa na marminggu ari Minggu on ai ma sektor 1, 2 pakon ni 3 tene. Tapi nai pe anggo dong humbani hita sektor 4, 5, 6 na sihol ari Minggu on, boi do berkoordinasi tong hita, atap adong ope kuota na boi hita markebaktian i gareja. Na terakhir ninhon nami, pasal banggal ni uhur, sonai age galangan totap ma ondoskon hita tene hubani rekening GKPS Cililitan. Ninhon nami ma tugah-tugah humbani sektor 4, iondoskon nami bani sektor 5. Ya, terima kasih, puji Tuhan. Boi mardalan ibagas borngin on partonggoanta ibagas na jenges. Terima kasih keton hanami hubani nasiam na martugas, si Boan Doding, doa syafaat, paragenda, sonai pe inang Dipo na mamboan ambilan banta borngin on. Salam sehat ma hubanta ganupan. Sehat. Di sektor 5, na parlobei ai ma ase ulang lupa isi hita Google Formta, tanda daftar hadirta ibagas borngin on. Na paduahon galangan ase itransfer hubani bendahara jemaatta. Dob ai na marpardomuan bani pesta sikolah minggu na ari minggu ai, dong tugah-tugah ni bapa bendahara jemaatta ase anggo mantransfer hu bendahara ase ikirim bukti transfer ni hubani bapa bendahara i japri. Ase boi icatat bapa bendahara huja do na aha ni, ise do na marbanggal ni uhur. Apa kakak belum loh. Boi i-cross check holi hubani na mangisi Google Form. Nah, berikut ni hubani hita na lape mangisi Google Form untuk penggalangan dana sekolah minggu. Ase isi ma tene. Alani sekitar sapartolu dope gan dapot target pesta sikolah minggu. Na itargethon sidea, anggo lang salah hanami manangar, ai ma 95 juta, tapi na dapot, na itangarhon nami dari Rabu ai hun sermon, lang das 40 juta. Jadi, hubani hita na lape mangisi Google Form untuk penggalangan dana terlebih hun sektor 5, ase isi hita tene. Janah domma koordinasi nai pakon beberapa bendahara, ase ikirim goran-goran ni na domma mangisi Google Form on, janah holi bekerja sama ma holi hita pakon pengurus sekolah minggu na adong i sektor 5, ase naha teknis ni ase boi das pesan on hubani keluarga na lape mangisi Google Form. Ai ma lobei tugah-tugah humbannami, horas ma, salam ganupan. Horas. Ya, jadi humbannami sektor 6 ma. Ya, ya, bekam, bekam. Oke, ya, terima kasih hubanta ganupan. Jadi hubani hita sektor 6, anggo tugas-tugas secara umum, sarupa do nangkanai ni patugas ni hasoman na parlobei humbani sektor 4, sektor 5 tene. Alani riap do hita na ari minggu ai marpesta sekolah minggu. Jadi ise na lape mangisi Google Form ni untuk penggalangan dana, ya, ni nami ase isi hita ma tene, janah boi itransfer langsung be bendahara, janah ipatugah homa untuk transfer on untuk biaya penggalangan dana na ija, songon na ni ketua sektor 5 nangkanai ai. Nah, terus na berikut ni domma i-share hanami hubani grupta, grup sektor 6, mengenai penggalangan dana tong homa ai ma na 5 juta per sektor. Boi tene tiap keluarga isi hita sesuai dengan na dob isepakati hita, mereka nami sadia per keluarga. Tapi anggo lang boi, sadia ma na boi, nionjar ni uhurta, kerja sama hita tene, halani horja tariap do ganupan ai. Boi do ipatumpu hita na 5 juta ai, anggo riap hita bekerja sama, tene sadia pe na boi baen hita, subsidi silang boi do baen hita, tene. Jadi ai ma pangindoan nami, hubani hita sektor 6, ase boi kejar hita target na 5 juta per sektor. Anggo majelis ma mardalan, tapi sektor lape dong boi tarpatumpu hita, tapi ma ipadan hanami list na dob isi hita, ma dong idah hanami sadari on 13 keluarga na dob mangisi. Jadi bani na lape tene, tolong isi hita ai, na dob ibere hanami nomor rekening ni homa, ase itransfer hujai, ai ma melalui patumpu hita lobei sektor. Nah, ai ma, terus mengenai na marminggu ni uhur nami, songon na ni sektor 4 nongkan, ari minggu on sektor 1, 2 pakon ni 3. Nah, terus tu giliranta marminggu na minggu, anggo pas sektor 6, anggo boi, agak girah ma hita mangisi. Ulang ge hanami ise na marminggu, ai dassa lalap tong na mandaftar. Anggo boi sai margantih ma namin na marminggu. Ulang ge lalap si A, si A torus mandaftar. Jadi kadang hanami pe pengurus sektor ge, ipaima hanami do si mangisi lobei anggota. Hape lang dong na mangisi, mau nggak mau na isi ma tong gitu. Jadi hanami selaku pengurus sektor kadang na hatahonon, songon sport jantung do ma diri ge, halani anggo lang adong na mangisi, na ma tong sektor, masa lang na marminggu ni uhur. Jadi beban do pangahap. Jadi ai hubanta ge, sai marsipaingatan hita ganup tene ya. Jadi arap uhur nami, kuota ya tahun contohni mar 25 halak, ya harus penuh ma namin hita 25 tene. Sonai ma pangidoan nami bani hita ganup khusus ni sektor onom. Ondos ma bani sektor opat use. Jadi adong ma terus goran ni kan. Ya, terima kasih bani ketua sektor lima pakon ni ketua sektor onom. Iondoskon nami bani nasiam PHMJ, ijon do wakil ketua pakon ni sekretaris tene, atap dong si tugas-tugas nasiam. Ya, terima kasih ma banta ganupan. Terima kasih ma bani nasiam na dob mangidangi bani borngin on tene, bani partonggoanta sektor opat lima onom. Jadi hanami holan menegaskon do homa, halani keperluanta do ganupan. Haganupan nangkin ai ketua sektorta do ma patugahkon maingatkon hita pasal pesta sekolah minggu. Jadi memang anggo target sekolah minggu ai kan mar 95 juta. Jadi na dapot kurang lebih baru 38 juta tene. Jadi arap do uhur hubanta haganupan, lang halani balga ni. Kan adong do doding ai, ya bahasa TK pen satu tetes pun dia itu punya arti. Jadi anggo boi ganupan ma hita berpartisipasi. Nah, seperti ma hita ganupan, kalau memang lang boi isi pala Google Form ai, langsung transfer, bahen goran ni bani keluarga on, kan ai do. Jadi ase boi holi mardalan dear pelayananta i gerejanta homa, alani boi do holi mambaen untuk biaya-biaya kegiatanta i gereja, alani sada aha do, sada penggalangan do setiap pesta sekolah minggu, pemuda, inang, hajai do baen hita untuk penggalangan dana untuk aha, untuk kegiatan ni jemaat haganupan tene. Jadi ai do pengat hanami, ulak hanami, mambaen nasiam, bani hita ganupan, ase sirsir ma hita mambere siluahta hubani niombahta sekolah minggu, ase boi homa, age pe niombahta sekolah minggu sonari tetap dope mar live streaming, tapi sidea pe porlu do homa ibaen hita holi mungkin songon na ibaen sekolah minggu na adong penghargaan-penghargaan, ase boi homa tong sidea merasa diperhatikan tene. Jadi terima kasih. Baru tambahan nangkin ai masalah untuk na 5 juta per sektor. Ai keputusanta ai bani rapat majelista. Jadi hubani hita sektor opat lima onom melalui ketua-ketua sektor, ibaen ma holi ai, ase boi bagas-bagas lang lewat bulan Juni on, boi ma tumpu ai tene. Anggo boi ma marsurupak hita homa. Alani anggo pala holi lewat bulan onom, makin menurun ma holi ni jamaatta. Jadi ulang pala mabiar hita, aha na boi baen hita, riap hita martonggo. Ase boi mardalan kebaktianta tene. Jadi, nai ma na boi pangindoan hanami hubanta, terima kasih. Atap adong tugas-tugas bani sekjen. Lang adong be, lang adong marbalos sekjenta ai. Ya, ulang adong tene. Ya, nai ma lobei tugas-tugas banta bagas borngin on. Bere nami panorang. Tong adong be tugas-tugas humbani hita na hadir, atap pe sihol marsisisean, boi. Bye bye semuanya. Salam sehat. Bye. Bye bye. Selamat malam semuanya. Minum pakon makan-makan tene. Selamat malam. Jangan lupa. Horas, horas, horas. Semuanya sehat. Semuanya anak-anak. Semangat. Dadah semuanya, adik-adik sekolah. Dadah. Iya. Ai ma tongon, horas ma hubanta ganupan. Horas. Horas. Selamat malam, mohon izin. Horas. Ya. Mohon izin. Horas. Izin. Selamat istirahat. Dadah. Tunggu dulu. Ya. Iya. Mamulak pendeta hamonangan ai lai. Lang huboto, lang husungkun be homa. Oh. Ai ijon pe inang ai ge. Hah? Ijon pe inang ai, tapi do mamulak tu aha. Domma mulak da. Oh, berarti mulak muse itu. Ya, langsung holan saminggu dob sehat Bapak Pandita ai, mulak hu rumah langsung berangkat dia. Oh, berarti mulak muse. Bah, borat. Mulak ma. Lang na boto nunga santar dalani kan domma dokah homa inang on ni boritan ma dong hampir agak na hobana ma saminggu, 2 minggu di rumah sakit. Oh. Kan COVID do homa kan, Bang? Hah? COVID do homa kan, guna lang taruhkun langsung. Ai do. Ai do langsung ai do. Ai do, COVID do ini. Lancar do ai. Matinta. Berarti seng homa boi tardohori homa te. Ai si parsuma do, age mulak inang ai parsuma. Iya. Jatah reaksi. Lagi parah, hai bana, panas tinggi. Lagi parah do ma, lagi parah do ma da sonari on da. Iya, apalagi apalagi kita parah sonari, Pak Hutat. I Siantar kan tutup gereja piga. Zona merah homa i raya homa. Iya. Sumatera Utara ma. Iya, Sumatera Utara, betul. I Kudus gan sampai lang dong rumah sakit be manampung sonari homa da. Jawa Tengah. Kudus. Iya. Pengaruh ni na lebaran ni do ra itu ni. Ai do ra, bah. Masker dah, tetap pakai masker. Ai do na i Cilangkap ai 134 meter kunus mati. Hindari kerumunan-kerumunan. Iya, iya. Alani na idah kondisi on ge, anggo berkerumun makin podas roha ai. Iya. Virus ai. Podas roha bara ini mu. Anggo pas berkerumun-kerumun ge. Anda jadi Cilangkap ai kan? Na Cilangkap ai kan ai halal ni halal bihalal dah. Halal bihalal, salosei halal bihalal sidea. Maropot sahuta. Klaster kampung ma sonari, klaster huta ge. Halal ni na marsilaturahmi ai. Iya. Mungkin kan sonari ma kan sidea kan baru loja gak ni kan pas menurun imun ni kan. Ini adek, Mak. Udah bangun dia, Mak. Kasih handphone nih. Kasih handphone nih abang nih. Iya, nai ma lobei tene, enggo nai. Oke, Mak. Iya, iya. Ya, horas, horas. Diri. Horas.